Hello, children. How are you? Oh, fine. Okay. चलिए बेटा कलर्स देखते हैं. पिंक कलर, डार्क ग्रीन कलर, ब्लू कलर, and red color marker and blue color marker. चलिए बेटा आज हम स्टार्ट करेंगे A to Z, स्मॉल A to Z. और स्टार्ट करने से पहले बेटा अगर अभी तक किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए. नीचे जो लाल वाला बटन है उसको ज़रूर दबाइए. चलिए स्टार्ट करते हैं. A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for grapes, H for hen, I for ice cream, J for joker, K for kite, L for lion, M for mango, N for nest, O for orange, P for parrot, Q for queen, R for rabbit, S for sheep, T for tiger, U for umbrella, V for van, W for watch, X for Xmas tree, Y for yak, and Z for zebra. चलिए बेटा अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो बेटा रिवाइज कर लेते हैं. DEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ. ओके बच्चों.